573 na mga barangay sa probinsya ng Albay ang opisyal ng deklaradong drug cleared. Iniyan pigbiklad ni Investigation Agent Trinoel Briguel, Provincial Officer kan Philippine Drug Enforcement Agency Albay sa ginibong Declaration and Deliberation kasubagong aga sa Legazpi City. Sigun kay Briguel, sa 720 barangay sa Albay, sa 625 digdian apektado kan iligal na droga. Alagad makalihisan deklarasyon, 52 na sanang barangay sa probinsya ang pag-iingwan nindang maihiwas sa impluwensya kan iligal na droga. Patuloy man yung pag-monitor natin in support sa ating ibang counterparts na nag-ooperate or involved sa paglaban sa kampanya laban sa illegal na droga, lalong-lalo ng Philippine National Police. So hand in hand, monitor namin yung mga barangay na hindi na or kung sakali man na napasok na, maalis natin yung mga drug personality dyan. Ang percent natin, nandito na tayo sa almost 95% ng ating drug clearing dito sa province ng Albay. So we have meron na rin tayong remaining na 52 barangays out of 625 na drug cleared na. Halian mga barangay sa 15 banwaan asin tulong syudad sa Albay. Pira sa mga lugar na may halangkaw na bilang na naideklarang drug cleared kan PDEA Albay, iyo ang syudad nin Legazpi na uminabot sa 66. 47 sa banwaan kan Kamalig, 46 na barangay sa banwaan kan Bakakay, 44 sa Daraga asin 42 na barangay sa Libon. Una, ang napaka-significant na accomplishment natin dyan or ng lahat ng agency na involving dito sa kampanya natin sa barangay drug clearing, unang-una, nabigyan natin ng rehabilitation intervention program or natulungan nating magbago or ma-rehabilitate yung almost 11,000 or 9,000 to 11,000 na nag-surrender noon. That's why hinihingi natin ulit yung suporta ng mga municipality and city within Albay na kung maaari yung wala pang balay silangan na mga munisipyo, magtayo na sila kasi tulong naman natin yun para doon sa mga nagbebenta ng illegal na droga at baka sakaling matulungan nating magbago yung mga kababayan nating involved. Sa ibong kaini, sinabi ni Briguel na padagosan sa indang ginigibong advocacy campaign asin mga symposium urog na sa Jóvenes na makapagtataonin dugang nakaaraman para makaibitar sa paggamit nin illegal na droga. Pigsyerto man ni Briguel na daisinda mauntok sa saindang espuersos ngani matuldukan na ang paglakop kan illegal na droga sa Albay. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.